paura, che spavento, si è scatenata l'ira di Dio, a quest'ora cu stu maletiempo, chi è che bussa bussa a stu cunviento? So' na povera vecchierella, padro', aprite fa freddo qua, Buon bucatore delle anime nostre, ma bisogna 'e cunfessà, mandatela via, mandatela via, mandatela via, dannazione dell'anima mia. Che paura, che spavento, non si riesce a chiudere manco n'uocchio, fuori tuono e friddo, lampa, acqua e viento, e mo chi batte ancora a stu cunviento? Siamo due devote vedovelle venute da luntana sine qua e siamo camminate tutto juerne, vulimmo fa' na prece, na carità che andate a cercarla proprio a quest'ora? Ma ve pare l'ora? Jatevene, jatevene da qua. Ja! Che paura, che spavento, si è scatenata l'ira di Dio a quest'ora cu stu maletiempo. E mo chi batte ancora a stu cunviento? Ero giovane e verginella e per debolezza 'e carne ebbi a sbagliare, ma ve lo giuro padre so' pentita, me facite stu favore 'e cunfessare e fatela entrare, ah. Fatela entrare, e fatela entrare, che la voglio confessare. La confessione. Ti hanno toccato mai i capelli? Padre sì, perché son belli. Ti hanno toccato mai le guance? Oh padre, so' come arance. Ti hanno toccato pure il petto? Quello pure, padre pure, ma con rispetto. Ah, 'o pietto pure, e il demonio lo hai visto e magari l'ho anche accarezzata. Padre mio quanto ho peccato. E dimme, vieni qua, ti hanno toccato pure davanti? Ma padre, 'o fanno tuttu quante, eh, tuttu quante! Ma allora, ma allora, t'hanno fatto 'o servizio? Chesta benedizione serve st'introduzione salvamma salvamma situazione. Regge mano stu curdone, regge, ma padre, zitta. No, padre, no, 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 e zitta. Padre, no, e zitta. Zitta, zitta. Padre, e mo? Eh, figliuola, questa benedizione serve st'introduzione. Salvamma, salvamma situazione. Padre. Padre, e mo? Eh, figliuola.